šopska salata, ljetna salata, bugarska salata. Iako je to laž, šopska salata se jede u svim zemljama koje su na Crnom moru. Ali nekako se uvriježilo da je šopska salata. Inače se reže na kockice, svo to silno povrće i voće, sve važi, sve može. Ali mene to baš i ne obavezuje. Ja lijepo to narežem ovako, ko će se maltretirati sa kockicama, i čuvam koru, u kori su najvrijednije stvari, Ljudi gule, voće, povrće, čudesa, upropastiše sami sebe. Dakle, ide krastavci, rajčica ili paradajzek. Ide paprika babura crvena, ali ja sam kupio papriku zelenu da napravim punjenu papriku, pa ostalo, a u našoj kući, siromašnoj kući, se ništa ne baca. Luk preporučuju onaj crveni luk, ali u nas je to mačak u vreći, rijetko se jede taj crveni luk i onda ga ne tretiraju za hranu, pa bude ljut kao crni pakao. Kad sve to budemo izrezali, onda vam ide feta sir. Dakle, vodili su teške bitke oko toga čija je feta. Grci, ovi, oni, lijevi, desni, svugdje ima feta sira. Na kraju su ovi europski sudovi rekli da je to grčko jelo. Ali, dame i gospodo, da ne bi vi bili opsjednuti grčkom fetom, imate recimo slani, jer feta je slana, slani bjelovarac. Možete dakle bjelovarac koristiti. Neki kažu da bi oni to, da je ispravno feta sir naribati. Ja sam vam seljak čovjek, ja ću ovaj feta sir lijepo rukom natrgati i budući da je on slan, neću morati čak niti soliti. Budući da se u našoj siromašnoj kući ništa ne baca, još ćemo malo dodati srpskog kajmaka. Ubit će me ovi, ustašoidi, ali šta ćeš? Dakle, kajmak nije slan, ali je malo teži, tako da kad stavite fetu, kajmak uz sve ovo povrće, vi ćete imati zapravo ljetni ručak. Vani je, brate mili, 30 i nešto, sve se sad već opasno usijalo, pa ćemo mi, ljudi moji, napraviti jedno krasno ljetno jelo. Evo ovo vidite, to ćemo ukloniti. I dok budemo radili feta šopsku salatu, pjevat ćemo našem dragom predsjedniku, našem dragom rusofilčiću i putinofilčiću jednu staru rusku revolucionarnu pjesmu. Budi se istok i zapad, budi se sjever i jug, koraci tutnje u napad, naprijed uz druga, iz Okandera je drug.